clear takeoff. About 959 Yankee runway 32 left, just land 306317 knots. Beluga 112 India, contactez identifié, contactez l'approche 125 décimale 180, au revoir. 25 180, Beluga 112 India, au revoir. Bonjour, c'est MH 1029, c'est l'équipe 32 en service à Blagnac. Vous pouvez rejoindre Eco Alpha et Eco Alpha 06.
Beluga 161 Oscar, prochaine à gauche, Sierra 6, une fois la piste libérée, Saint-Martin 121 décimal 825. Sierra 6, Eric Saint-Martin, 121 825, Beluga 161 Oscar, bonne journée. Airbus 66, Bravo Zulu, piste 32 gauche, autorisé atterrissage vent 310 degrés, 18 nœuds, et rafale, que de rafale. Merci pour d'avoir arrêté les rafales, et sinon autorisé atterrissage 32 gauche, un peu Bravo Zulu.